uphingo ubulayo ngalofa afira malofa abele mfutho ma abele uyabulayiwa ngeyarabela mzimu tabela paraka mzimu mkomana wawe azinale abulaya mratu wawe zino honyu ngoriyo benguya mzimu upfima lofa awe akomplain ofirisa hala ngori choba chizimu chashango zori bana n'abasazi banweka icyo kisima badotengero ngena ngeza zikoro zanyu neraro yaone imandi nibuze unamudziwa mzimu ndizvabukuma uone nawa satani apo nakudhiswa satani namadhimoni navatu vevahanaya neindava uone asi ndavine kusikopera muyana nidobona ini tuva rinofila koro lidoda itova niyamwana chitu chine chamangadza kawo uyo mudziwa mudzimu aringeninga hemiviri yacho ungena chitu chisafi hechitu chonopi mweya wa mutu achifi achima vidhani ndichitu chonochira forever ndezvenapo chifi mudzimu wose zaita pulani zoruve nagehena yori vane vadobvashangoni vasongoruka vadoisvagai angeita duruzura vaketwa ndingazvini chipo chipovonera murumwa kugidhima ndikadhuru ange achiwela ndava yaruchiro ndevashangoni upiye vesikobudziwa vatadhuru evekubudziwa rine vatu vachangoni ikobudziwa varoi nedzikovye nemavhiya vacho nazvikani navutsoturi tangwa mutudhori charufanga humbura mutuwa ya muvumba mweya wakabucheriwa watendero uvireraya arongosimwa shangoni evana arongotobva pano sangovani kana saliveri rinonira bvahone ndazvezvi muchivona migivera uchikoburungiwa kuburungiwa miviri dzindizengachidzura vatu vavachevo nowera mirambo uri vangagaya rudhivini zvino narineri yakutadzana zviri muratu wangu nanyu mukomana wanga nikovana ndai kugidhima ikojiya vatu vapashangoni riminini ini ndosikova wavurunga vamwe vatu nadzivanoraro chine nafuno nichidhive nadzivandonomuzatiwe chitu nisatuvhura rumwaro una vana vevavofa kare kristu asatuvasa tubebiwa hono vana vamo 400 years apa mukati vafa vanna vafa vavoboluka phanza mudzimu vavanna vane vachividzana na mudzimu vakalelishanga haringa limwe dzuva nga masiyari kristu noimatata vana vafundziwa vavo vatanga veva vazvirombe vatanga vachichimura na muchidzi upi kristu achenja voraveresa hadzaka chimwe chimwe chekristu aima kacho chachichifana chatadhuva vavonona gole loima ene pala kale la goda sabanna babiri baba fakar umakuruku kwa bakalekare iyo bayimushe na Eliya tandi zahaya mafungo ukiba bambara ziyambara zineza ngasikubunga mfumakati babona rona bone bachivene ka bachibambana sombo ikori minimyanga ikori nabanga hana abanga tuyi abapinda bayopera eziri chibona mucho chipyoroba nawo muita zirikana imroyi batu bare awera hai wawela ngotendelo nyena ngazikolo angeni nakwamba nikopo chifimu Mpfuni atawamkosari Abraham ambana umtanga Lazaro baba chidibana chango sana siri adibana chango marandira ziyafambana bachatu munapambana na mwana pambana na miyawa munapambana na musadzi apambana na munhu achivona unodzura na Abraham paradise ya mudzimu achiraberesa ndula mutango bachitambura chambura mikumba masi ovachila na mjadzanga chizamu mwara pazurona Ntanga chidyoseza bona namadzusina burego pya ugidi mitsina augidi mitunzi aifuki yako ndishangu ndisogani ufibo tobowa waponyuko ngabuchiro wa yahapo gotobowa na iwe muno yatobowa waringe dola beresa warazo chinyara ngani samburundi ngashikapa busika bamwe bahasha nanasi bakazishika batanga babudzi n'abazana babudzi nabasazi babudzi bana mazina pa mara bakitsaba yange mbiru ni yachango upya bachabona cheza buzura borimo borindera musiwa kwata kitenge kaimwe bible utobukorizene muno wabatu bote utomusariza mu rumwani ukikorizene muno imagazi nyobane zawe achihwera bofokara nyabona upya chifa zaro zotutuba maranga yano tuba
tizotutupa zote tsakolo uchitangana mirapo na mirapo basobani mani yavanna na vasati basobanani vona unakolelisa pashangoni na vakuita mini vona vangasinjeni ngudzi va bhaibhili apola khaona ngutini vanjeno ndi kutamba dzimbiruni dzavo vava na vutanzi vachikadzichira zori ruchilela mudzimu vakuluchera hoyo mudzimu yavanjena ngango mukati ari kwamba ndava yapano ndisheti ninadzo nadzinyanga na umaini voforomizi yavo inini navo mari kwamba maini wamimuya yavatu muna dzinsurance ninadzo nichipapo utopa mabokisi ofanira nadhurima parachavela kule mara hei muya wa utopa mungakaina ngoruna bureke mbiri dzine vatu vachitoko vashangoni vayahona mari chibhangi ribva bureke ninti mari chibhapo nonovana mashango maviri kobuya ine muna waka ikolibwa badi nga muratu wangu nindiru zviazviita zviyafanira zviyafanira zvori zvidiveza nani singasimudhiva muti kana zvori ndimutudzeni nani sangadomudiva mara ngaexendi niyadziva vachiva domudhiva nani todzisoko mumwana yemutuvo neyakurabhera mudzimu mara nisadzivi zvori kutanzia uya gai kubhelela gai ngori nadziva apashango nuna mikuvakhuva mamwe varara varovedza ruraro votanziwa zvivi mwari rovedza rutii udova zvivi zvosara ai irovedza miviri yavo iwe muya wangurovedzeya muya wemuti urovedza ngachanza chamudzivi itinonanga sikumiri murwa wavo uri adofera changoni achifera zviri vatukava urovedzana usisikangi vachipende pane vakujina na vasadzi azviwo chezvoni hafa bhaibhiri mpfuni navanna vevachira vasadzei na vasadzi vauchiro noubuchiro zviuno kubhairo na vasadzi vararu ani zvivoni zviri ringaseikauye muti asi england ni asi america ni ndikamwe mudzi usanjeni chivi danieli uvona ngali mudhuva uri ndavona wakale wa madhuva avona chimangadzo miyanga avona savoniwe avona satenderi lito lichizvivona mara azvivona mani ndisatuvara ndinobudze chipi chitiri neri vachimbiri rikochimbira rikakanamusha mbiya israeri ichibva ichipita ichiya kanana vava kubva vachiya ichikanana vobvanga maropa azvibanda ichiburawa dzimbudzi nadzikoromo nadzimwe zvichangamuta mara rine rovurayirwa munhu namuticha vachidzimu chopereredza hecho chidzimu cheravurayirwa ndechachikaburawa palantatava chichiburawa ngaabhurahamu abhurahamu chikati chosvika zori aringiwo muringo vopereredza uri jehovha jawo mutikana unamere naintatava heninge intatava muvurayi asenga muriro chive chidzimu chofanirawo nejehovha chizota china munuko ofanirawo abhurahamu ngorovi mutendi achitenda mudzimu asangavazi atenda zvori mwana kafe ngorodisaka mudzimu ende abhurahamu awana mutikana unokara mara atenda zvori saizvi mudzimu akuru wemunyanga ari mutikana machuru jegongora riwari kuni nazvine rangawara ridatavana unatave mudzimu arudzonsumbedzayo anopfumikaro achimbira 3 days isabona richiita achiravera isabona tave chitomubherera atomamba navana achimbira navo sarani pano achitera zvori vasabone chimwe akachikoiteya ari nena mutikana rikadziwa rabhera pala ndovi arichirijiya pano vachimbira rwendo achiuraya mwana wawe musi anosvika zvopera mutikana anomubofa mutikana amangara vachifarana nakotsi vavaviri vavofarana havandava yapera musi vanavarasa mukadatu muncharufanga zvori mutikana uyavurawa uyu sezvakwanyagwanga mudzimu achiraveresa atomunyagamando nomudzimu mupe chibiti choura mwana hwara rufanga achiruya tava onosaina ofedza namutikana ogonya matso ndisokuvona chanda chakusiyanga chichitakana apo chitawa mukosi tadhuru mukosi wautoma chejofa sikashangwa tutava mukosi ngauraro otava mukosi muhuru wevadzikinyisa apo abhurahamu avoimano zvori abhurahamu usongesa chanda kamutukana kupinduraura varuhurani varumwa vagidima tadhuru achikadziruya ravarasa avona unovana unguyo vofiwa hene unguyo vekristu heyavurayirwa rine namusi unguyo vechitovera vana vaisraeri ritombo leva lichikochimbira pasi kuna muliro nganta zvinonasira rikonyagana rushaka rwacho rwavavhenda zvori vavhenda mbari mini vonena ufirizotofuwa ndivo yoridzochinzwa ngwamburiwa zvivi mbone bolovedzi wavo ngwamburiwa zvivi musi mbiri yavo ine vushuvuru ma
ndingazobata mu lugamba mangasuukoni ulugombe wa Bible nukunyaga butambiswa ngo fumbiswa zimbiru zabo ngamarofa ayingwana yi ara uluga uzikudisa ningasuukoni muratwanga miyanga bangasuukoni rendo nduro mzini ngabera ndo rwacho nduro zikine ngamanda ngondi ko fani kolibu wa Batman na toye chikolo ani ko fani kolibu wa baratubanga banya basha kutuwa ma Eduardo njena tsengo ni nufirai Wale tsengo ya mzimu alingali ngaisi una heli ngo alingabi la sika kedi zikote zijana kuzinjena pachanga ilo Landa kwa nime ngamlenge libere vesi za zuluchilo Atome kenela Luka 1 verse 20 Luka 1 21 Matthew 1 verse 21 Matthew 1 verse 21 Utopeba Mungu ane watomwira dzina la Jesu ngauri ndiye anatochidza vatu vawe zvivini zvavo Voilà. Kuno izvi zvote zviitwa uri upunyerere zvemudzimu wambanga muprofita onani musidzana wava mutu watovera utobhebha murwa ane vatomwira dzina la Emmanuel. Amen. Ilinelani mudzimu unari Ari bari apaka Luka ya 24 verse 27 Atomanga Muse navaprofita vote avataruchedza neamba ene kamamwaro ose musi vachisendera chini yakudhi kwevava vachiyaka. Ukubala kami Luka 24 yes Atomanga Muse navaprofita vote avataruchedza neamba ene kamamwaro ose musi vachisendera chini yakudhi Karibari hii ya Luka ene Luka 4 verse 17 Alingabi nachika kila hapo wala wana service na ngalekwa Nilikondelele kimbira rote nidobona Arona muoza hapa chibara Yoni kidobona chimanga kile chamangaza Zuri kimbira na mungu kasabona linga matwano Nidobona chimuchi Yes Ndini buzazi za kuma nidobona chimuchi Amen Ara nchi mutenda mzimu nikipa mbele chiri ibana rutenda mzimu Wananga ibana rutenda mzimu mwana tuwina miyawe ni miyasiana pachanguni Ezo nikipo chipiba bilibaza wala mbele ni mutigawe muna na msazi kana konani na konani Mara muhembi zanga iti muoto ipa Zichibangori uyoboto itahani hapa gangumu karuna utandida Rikuta zana libana ene Mwana ufani ngasina chikari chutamba Ezo zichikorari changu chikuvuma chikorari Chibona chibo chikuchenja Obo ufani uchibana na bane babofa utiwa hapa once Banya kama mzimu watenda zuri Zofani no nifarani na mzimu chikazichira Ufimu wana utanzi bachikazichira Jakobo ori achikupa Abuma kuruwa wono libana nambia mkomana wawe zuri Mkomana wanga kazimbura haya Ufimu siko chararo parana na mzimu katia tambu Achivuanga machirunguru bachibutuza omutinya urumbu Uri Ndikulibu wanguri ndobona na mzimu roli bana spatuye Muyawanga wachira Hongo bilela nga heitu njiyo baitara hori Awuna kitu chenye firisari muyawa mtu chiziwe Na wanga fuwase zote Ara muyawa msengo chira Uzino chibubura zuri hey Ndikuya asiangina Abana muimo Ningazoba nabachibura zipirisi sikwama Bama bana ngazukidi zobarinda Bama baba na mumaina baba pana zitamu za zila zikunduni Zori henda wiso siko mbata kisoko bonani Ukulinga teru pirela zori mwilu zurau hoi Ngeno na wana na mkawana ya korira kwenye bayayani Wane wa korira mubili wabu uyu mtu Asa tibirufu Anasa njeni kone zafano Bango bachifari wa bachiejere Muya wawo wabiyafuna zori ngabeta mutore mburu wa hina mayari chaza shanga Yanya gabubu yo yao bango
Ndingachopera Kristu kubuya. Kubuya ine muna wakalo fano ngachando zote shama. Niadiwa ndikakati man. Niadiwa duwa la lugo. Unena fuchi Kristu dobo fara mugo watsimbi. Uchingwa ruimba hapa kati ya chikara. Uchimba magara bana be bafa bangu batose bangatsa. Bangu batawanga mafumo bangu batochipiwa bafanga shikunda buya. Bangu babaseba muliro basizana. Bafa so baba. Bangu babona bana babo bachikubula ngondile ubaba. Uchikutibeliwa ndaba hizo soko chambiwa. Ngorisatana kuvusa ngozoro usoko chabana mtu na mti. Ana chifaya makoleni. Ndingazo bamwe just simple. Sasa kungani chikwe chisina na mshumo. Mara ngene ukopi. Batu bawo doba pandiwo yori batu chizango hangu libashirisha. Mara nganda ba chikeleme chibai chambaye ndaba pamwa chikusi kungo chidziwa. Mwando mtanganiza sa mchizi wanga. Mara rufalo chikohana ho. Ngora ala mutanzi hata. Aya ndiyalibuza. Atiko zinyara ezo. Ndindira yori rwanane na mzimu ndizabuti. Mara arali banga phaile liphiba phachi hwelwa sabanna bakale bosamela abo. Banna futhi phubo hwelelwa nga mzimu. Nini utozipha ungabiya wakala wabhambi chena za chencha mara wala belesa zoruna nda kuyaho uchihanu chamapeta ngamini ubobona chibwe chitu ubobona cyo chipato chinena kuchipindi cha Jerusalem cyane cyakwingwa pa machuru ane bayimbe bazwe bachimbere bachi Jerusalem imute openya Mutana mato onuvaleliwa kuposo kati ya maziba kati ya lwanju sinone yahone abona mtuchi peyo chipata duro watamwasa msera tamiro muna wawo abona mweji ya mzimu mutini wa bakororo wa bachimbiri tangatenda zuri ndigana ndafandenepa obona saboni wimiyanga zebramazi wana ono zibona Brahman no bona tumba isangupotoka zanda za bafumakazi tumba ya mzimu ya bakororo chipato charini nali chine banongena ngangumu bawera mbiri ya fora wafane uchibora ndo awera man fuya babona ala bamwe baba bonjena ngene ngekatete chipato babona ala ngali muduwa ngamatabero bachiya phanda mzimu bachibwera bachiri mukhetho walini naliki nasto kumalini no bachikobera muri nero twachambo ningo ubasiwa utothabiwa ngazipanga bamwe utokhaba zitonga zimbato zvinoita kotera vari kudzwara chambo nidonjena lini na mubona na icho chipato cha mzimu mara budzura paradise break ni zabuti budzura mirini ya buti ne bana green dress ya buti une bana break ya buti upfara dzingimbo zabuti zatakara mara batuchera chimwe chitu batuchera tsengo ebaifa bachishangu yeya hweleliwa na varunga badza bachiwa zuri tobana tsengo budzani batwami tobana tsengo balingedze izwala zwala ka batu babarama balingedze budzana babo batu basazipesa sazvinone dzuri chiziyamba zvipesesa imyanga ani puchi kwa toto kwandibo iyo azipesesa ingatarukanyo nofunda Bangabi abatu Amerika, batu abatu boyi bayi gute Bible na Amerika. Batibuya na nazo zikaleme batijana basanze babanguma. Waya bongo fumbisiwa zindigo. Hapa unyake shuburu. Shuburu ngasikono sika kawe yomuti. None munanga tayo nanga chichitu. Uri juri ya chamba pa Paulo. Uri zamanu bana buketwa note. Asara nanga bone mzimu. Abanga mubono wakale ngama dua. Batu tuwa keli chamba basabona ni na mzimu. Arikofunde zana ndaba yufane nazo rifune zaniyo. Ringazifunde zano nyagachelede, yes. Kana rafunde zano ngena zigereka, yes. Mara chitu churane nizori nyagani jopa kaziba wawana. Chone chitu chai misiwa wakachango lote. Labufunda na basongo funda batari na basibatari. Mahosi na baranda babo. Bachena na batu. Thank you, Jesus. Chone chitu chufana nazo chibuziwa batu shango neche wananga. Nyaga mzima kaziba wawana.
umupupuleza kazibo wana unyagana naye ngambiri zoya umona wa matuwa wakale na ene bangubora umubona bafumakazi batendo waratamba batendo chira rubaba bo Maria musiona ofa bo munyaga Maria asatendo rana na bangubora ramona mbona ndacharo zuri ikonyaga murena wanga wobe wako Wonderful. ikonyaga murena wanga woburara Amen. yabandwa nalichombara lichitomocha beba bana batumutu wababumbura ya midini asara mfumakazi bipomje kubu kutipo kisa midimoni mami ya minji kaya kisara chikomona mona zuri mchizi wanga we anchizoborara amubona chipere achingandi mulindi wa timu neno ndi munno batikufanya ziru ya pira tumumubona tumulaberesana naye nakumureno bobo oba samudiro ngorubuni makati muchimo chimo chachise chilare bali kusetine bebalanga ngoga Hebrew 11 from verse 3 Hebrew 11 from verse 3 Lutendo ridivangaro nezo rizireho nezo situwanga itila mzini awunutenda arusinunga tazivi awupindia tenda uchijona li awukuya tenda uchirowa azipei batenda wana temishimia satana chichona zuru wana utenda arana wana mtati notenda chichikele nuku slipa batendi ba wana chipamone chichapi anefuna wana chipamone ntale murabu wana chichileme naba wama shitawa mikosi naba fara kana bachiamba zuru awutopenga wana ndamu ya tangalero utenda wana kunya kuyufane mwe Murizi siapera hezi Bazi teka tana sima charobat bawa man Hey, shiwa man Bumene Rutendo Puramata Ubonyaka mumatu asibo lolo wagofu gokumbura mata ukwata vana vona kuri kwamba ndavesungufana varumbura mata chimrepo auchena mpauzilewa tomuamba zorenga uchitenda ndapomukuru wavo maso ndamona mujowa ndikutambulirawo wono ya vamwe vacho kuti vazikonanidzanga ndono vainge avona chimangadzo achikadziraro avona mudheni muti wasumbedzwa ine avona nazvikoro dzamuti avona namurigwa muchiro mune yafi vothe vane vatokunda vadzorufurawo yomuribala rufu rushandiwa rwadiveya angonera auna miyanga auna mavida auna jeri auna zibadero auchadziviwa zoruyaroriwa auchadziviwa yezo tizopera kupisa nichatodeva nazihumbura vane vatozihumbura ndiembe visatendi ine nauri chivatazoremiyanga varemburuwemani Baziana mufere tebere apa kunduni. Mara tebere yete zuri bachinye na bana apa na madura bachadibarikana. Batikana banjena nazipanga ngomu mudini babanya kana cheza mindende. Ngamini no bafunde zora bera noa. Heni na ipikira na mahara. Nari mu makuru abo ini. Makuru abo fiwo jerema. Imemia mibi. Tuli kuni buzanga mzimu ya nisika. Anungu situnga hei no wani. Nene sikera maharo na china na chichina ni chiriketa maromuri ko bisabachu bakale anga sibuye ni wofa sopera ma no niko to humbera man niko chira sabutu bakeko ani dozor na fanora lina bana babwe ni akamwe ndaba ni dozi humbura chichikakecha ango nira kwamba wiwaone mzimu na ziti wetu arabeli umtofao yamwe ni barabela baba roy botu wafano changu ni baba roy nikizidasoni makuru bafeza abantu mani konyaga muyo makuru utofurika mwana asinya geni sinori kuzamu nifunde dazuruna mzimu wa sitabaki amen uri nendo bibaba nanga asizanga ndiza mzimu Ningazara mwana onoroba tsanga atina mandamuya ina mandamubiri wawe sinori kuhumbera zuri mianga apa bochira ngorari nabone ko tsianga ndilini chebano abana ndilini mweni babana no chencha basazi bopambana nawo basekene na badenge na bapfupi
batsina batena mara muya wa bafurini ni bukusha don bonora chipengo na musapengi na dzichoto mara bafurini bachivua bavua bachigitimela ninge ikushiko basakanywe bulege amen indikaba muzasaba kuma shiko basakanywe bulege kaba kaukane nazo shikazitenda bachikazi kuno chimbira bavua na bamwe banna baye mushimuni nabone bari ndi yarisha shango ndichimbire nawo bachimbirawo yes madobo no chipenge chimwe chitu chine chabakungeraya nabone babuchimbira bachi masino na mudzimu munasazitivi nenda ndichidawa chiuru abo bachibori nenda ndichiwa wazo n'induru wanga ndi chisiringa ndichisokovua ndisafuni ngamene ritarisafuni asizenu dzimari dzisera zvori shangoni rori chisvika pano satana ripa pasera ngamfawe chitomori uyatanyanyana mwari jaicho ipakero risazvifuni zvinonono zvingenisa svikwamana richapomubvisa zvivori kuera ndi mwanasi wawo unotondora wavara mwana wamwe muna wemunanyagei muna wachuti mudzimu uyu unobhebha mwana wawasiyana nonobhebha mwana wachitondora anyama utatisa mudini vavona mufumakadzari uchinya mudini otodzurori njera zori ndizovona ava vachivuya uri vadori mini navo vachiri munandudzasazvingwa muna vano vachivuya enodzura uraveresa zori ana vanfata zvino nava usoko zvivachirira mwana ulachirire kufuna nori ngavachiita ndanchimumidza vachivuya vasichamona ngani mwana asiva hapo mudini ndi mwana wanga nda akamunoforo vamuvone zvino navo iwe nonotondora emawo tondora vana mwanasi wavo asiwa muna wavo mwana vane vavana nasiva vachivovidziwa chigevenga navodzinofambana navo ndinge vaita vuvi zvino rikowerera zori ndandingabhero chenchana unangondirani rifuna ribudzani rivavenda roto unokomba ngenera koyahone auna muchenedzosvikani chelediari hamudzimu wanga nandikombapa 100 rand uri ndingene vongange njena vupauro angodzino vupauro ndi marombe vana veva vachikushumira mudzimu strike navafumakadzi veva pakalelishango vukunda zvivi zvihone vosiya vuchibhikiwa vuchidhipava vachikudhanisa vangani uchikudhipa mara ndiyosedza vona zvori macheno dzivandisiwa vandolingedza vari hatononasi pedzi kuvuya nemuna wakale wa madou enofanirwa ngori magonoti amugwadamene ofanira dzori dzitendo dzavatu vote shangoni dzimurene vanga vana kombo miyanga vangaponyokiwa nga rufu vopfanda vangapa vaponyokiwa vachikadzisiringa kana vachitsva mani kana nemudziya mazvipi kana nichizida zvo ndiyadhiveya ma atiyambisimudzanapira ma lanibate echi chitu echi atidhivini atidhivini yauvidzere gehene neine yauvidzere vuzura vafuye neine handingatodzokurumedzerwa nizotomana zonifanira zonendirange nawari hada ndichinjena gereke neno ndichidzifunza musi nondichidziita izvi nazvina au kunyageya vafunzi yange hange kunyageya vaketwa naunora ndichifunza tikonyageya hange ufunzo takuwa mekiyana nemurumwa muhulwa achikuwa madzina ave vamwarisa vakatichira changoni naiwe waimaima wari namarinananga dzina lihone mani wandirisabizere liwina ndivahari yavo kochiwara chiri paulosi nawari ndinne waimisa chanda mukati ya vanhu ngori kosi iviza ruti yapumunda hambi ruviri wari mukudopa zvapera ari bebhana niande ave arufa para mukanoni zvapera vati vazama mipulani ori ari ngofa ngorari mara zvambi wangaine mune wazviita hazvingachenchei urudzova na koti yapala panze ndiko yahone ruvone rukugidima zori kwakoti ende roiraveresa riraveresa risaifuni epari chifarisa nyagi miyanga rifarisa funi vamwe vafa vakazinya kushumira vana vavo vana vakazinya kushumira vabhebhi uri vongisa chikoro ndi vashumere marenda uya vafara nahene pokoto ridzarisa nyaki dzipulani ndedzavatu mudzimake ripulani uri munapepe miyanga naiwe musadzi uri upepe mwananga tendo utsapa kachituro chino wavakacho nanikodere vamwe votenda ufaronga ndara yamadhuva ari chikati machichera zori tamwe dzokokodza mudzimai yadzakavo apfiwa vutungu
muna litolisa remburuwa achikoitera zori kari dopfa vorutadzi rikadzichira vona vadziri nemukadzi china ndavana kuzoziona musiri chifa auchena muralividani hai auchena vaiva vona vatichivabvananga dzinguvo zopera vakundi vadonjena nga mudzi wa mudzimu paradise ya mudzimu ya Jehova barani ndipedzera ngabena chikatira kusa zvikodza zvezvino Bible 11:3 Rutendo ndidiva ngalone zvauri zvireho nezvo sikiwa ngaipfila mudzimu zvivonarawo zvabvelela zvichibva kazvisavona ndinga rutendo Abele onekedza mudzimu chidzimu chifirisawo chakaini ngalone opfa utanzi ari oluka musi mudzimu achitanzi opfa utanzi ari oluka ongopfa musi onofani ori achichitava vavona vachikurabhera vodziyimisira vorata vachiri mudzimu wanga kumbira umupfarere basi kurabhera ndava yori ntiberere masvinanga vavanama mani muya muti vanga sufari vachikurabhera straight vachikorera vone mune zvori ndikudzivhikera ndikunyegona kutanzoni paka mudzimu wanga mbudze mani chine chadzongita uri ndisakonobonana naiwe ndisati utakuwa pachamweni vachikonotakuwa vamwe nonoferana nga vana mani vamwe noferana nga mashaka vana vavoini vai matsiketeni dzatadzurwa ngei uri miyanga vadosvikarini nababa masina vinoraverisa rudzura vavo andikoya mwana yaone ngori mwana upasati vana murandu ndino nerunovuno runosvika kachimo chamirandu zvivotonyanga zvirumbere pfararo kamudzimu hatini yazviwanana kaivariwa ndinga rutendo Abele onekedza mudzimu chidzimu chifirisawo chakaini ngalone opfa utanzi ari oluka musi mudzimu achitanziela zvipiwa zvawe ngalone ukadhiyamba naho ofa ndinga rutendo Henoke achituwiswa sokobona lufu asi chavona ndiye mudzimu wamutuwisa ngauri asatutuwiswa otanzielelwa pyo vachitakadza aitini kobona tutwenege Henoku mukara vakare vochira mumwa weni kubhalo ngochira 70 years na 60 years havo vochira ma100 na ma100 years mara achikuchira achichimbira kupi oba chichimbira na mudzimu mudzimu yatanzilela uri Henoko uruga ndingazi ntipo Henoko ungofa savanji vevavurungiwa otojiwa sichavona ndiyena Henoko avona hengwe neyakudza hengwe ya mudzimu uri ndikuvona vaketwa vachidana wakale na mazuko atenga angia madzima huru usatudza madzima huru mara eni yavona zvanga sei zvavadhuru vanoa azvivona anga seri orula avona Mpfuni wavutani na mungana wavutani na muviri ubva kaadamu shangu rikadziva fresh usatuva na heka kati shangu nonokaroni uchikatorinyiwa mavere avibva asina manyoro usichenohwara chipeiti kamutana uchifafadzera uri zvivungusovoje namavere mara avona savoniwa avona zvanga sei avona mweya mudzimu chidhana vaketwa vene vavanokotakwazve vachivuviyudza kutitaeli shango azvivona kure atenda adziroravera sawo mushava oyu avyasvika chikati cheri mudzimu ari funoriwa mwaweza amwaweza ngati ndingazo ngautenda vo Eliya vasovona lufu vutwa vanyamarara kuliya vajekete chikati vavona kuri chitobva straight makoreni ndinotia muchimbiri shangu ndisvika kuri chitomu dyadzungu uya vachichimbira na chitomu chava avona uri kunyagira mumwe munnava vanononderenga mumukapu aitia chimanga chori muti watuwa chiatazungu ototujiwa ngagoro miya apo vachikutambura angunerera kutotambura otambura nevakotambura pano ngondi yavaudza auko vyaringaiswa noutambura nako vakorivana naangepanda angepanda wazotambura babaro nokudza mumwe mutu vaitangana na kakati vazobopuwa vajenenga ngomukotisa ngovafanirawo ngeno vachikovudziwa vataza vateguru vacho navoni vakara vandinonola zvinji zvashanguri nane ningatobharo chechavo uposina na saudibe ni mumatsikia dingo no pana pension
n'abazuru bakibiya bari ndikwenyaga mampasere makuru makazi y'abampasere nandi bapasere ng'amadu office ori wene badi nono umaseseri nono ba professional bakutani dimoni nono to babone madimoni gabo yiwe bane nibukono alapa na bulaya mara zino nasi bono byabakora bashikapa tanga zabo zotuwa bone bosala shangoni leli bakaziya kufundeza abazuru babo yayininge tini chibapasani bapasera pasi wani sapasi no sazanta zikasitendeni ngokana mimiyezi ngurube sezinthese zapasi hange ifasi njo nuni abana madimoni hange ithawuna mudzimu bakasipaseni ntani nipasa abantu mulala hange bulaloni ezo ni chini pupu nichibabiza ngamazina mudzimoni iraberesa ngitatu Ndulia mudzimu y'abayisara zori ngwana ngampembiru yawe mwana licho pasera bafu mara nikohana zoraro Pinga chopera Kristo kubu. Pinga chopera Kristo kubu. Konyagari chobona na bana bacu haba. Ubonare n'abafumagazi bale lishango bomakwarera na gengi yote nabo tishilonde. Mabonare modwala ko. Chimbo alimbo n'abaketwa nabone bachikomona munene. Uturingorana kutunga muntu ndwabene. Abanga shikyanga peka bogudisha ringo ngaparani badoro bakishika bapfa bakikona nabone mune na uruchimberero nabone mune bapfa kibuvumeraho ngene basongwana chikorori ne donero bona tuzo nomanga za badikaya basazi basogofunda nabana basogofunda next mara uchimwara chanda cha muzima azibazori chamba mimi abana batanga bamaheberi babasogotufunda yeso pirisa abalani bamagalati maranga ndaberi babana muya wa mzimu nirazo kuko nubara ruambo rwa mzimu bachibarira bamusada ruambo rurakunda bote bera nabe abufunda bachidibo ubara mara wangu kunubara zori mene ntekeri yamba mimi habutonyagiya bati bane babana muya wa mzimu zori bangakono zitarukanya ngo ndiza mzimu asiza bacu Zinurufunde zana zori kaunyago muya hoyu wa mzimu hoyu unena pochi pidi muya wa butsinda asimia wa helishango balani takweri minga mingi balani mutanga takweri minga mingi rimbelele goto kono dwarabu mara chipinga chopera nena lichumbera zori ngabo chibana bane batenda mzimu ngachikati mbara tumbana basho kweni bafuma kasi nyazo bana zechikati tuwane ni kwamba zoni zongena mzimu ngozo kozo ziferana kana ngozo kutoimane para mzimu arotapya richo chini ari mubadele zanza ono mzimu ono ni ndiye zuri ringa ngavartakai na garinga takwa zvinurongena jana zibekeri kuchira ari chikoimbelele hadzibia roraro yeah exactly marare banga gwadama badzinyanza badiyambiru yabo kumurama kumurama ngori mbirina musindo idzimisa izvina zvila yava kundisomba na mudzimu ndiye zvori mburu bava kurimbera pachiri Msindo babalo banana na mzimu ngare ngona ngarapela mzimu chikati chopera furi no ngasikona ngandaba zvisho bana ni tsara beri mwana nganaita ngare no hayi niko siyanga ufa bachino ha zvino wimene ukunya kuposa ngoruga bana tangwa mungu bya bazwipfani bufa basungu zidiwa zuri na mzimu ufa bachiziwa zuri ni rabela bachirabela tabani hena zvino ubya bashika chikatini wabya ukona nobara Muchere bafundeza n'ubara babarisana Bible chikoroni mara bafezo chindi nyakuita zazwa kutsiyanga kuri bopfa bachitawa boburanga haro naye ufetu byufurarana muye wa utupuchirira ma utopa mwana chirira apa musichi wa pasi achitakuwa mwana utoba kunyago ne yawana usichena buyo atomo pasi ngimbo za gehena zinezabizera bote baba ochangu mana sir korubela na zori mwana ngaje chipambano ichi chimbira nabana machimbira Dobona na mudzimu chipuwa zvabuti tani mona bana vacho zvitondora zvitukutuku na zvitukana zvedu zvitukutuku zvimwe rivera torava ngasikona jana ngori vachivatuka echi aitusvika zvino ani zvivoni zvori chivi chirumbuwana evakara
Nibangana bana bana bavugeria matachena. Burana na bana babona. Why basazi ni chazinga na bana babuiwa. Ni sabuni chichikatina. Na bachifari wa baneti man. Ani boni zuru zukutulana. Zikwamba zuru na mtoko down. Ninyi munana bana taruka nyangala na wana wao. Ni bubofu. Ukaro sango lote man. Azuru ni koni na mini mzimuna. Ni mini na. Bana na mo bachikuzitumura man. Zitangu zichidiwa. Bapeza bachikareme. Bapeza muna chiemu na wana wawe. Na bweni babasati. Nisukuzima na mbangazo. Mara ni boni zuru zibizinda burine. Ngose muambepo miyanga. Ose muambepo nera kweipepa zi. Uko pepu wasitemaye. Zibonya kama na basati bane batisola. Uri na uriko pepa hembepo. Mugari beka shangu. Batubona n'abana bachitomo bapfa. Batubona n'abana bachiwegena muzana bachiri mawe. Chigete. Chichitawa cha mtukana. Batupa chibuli chahaba. Na pomya muzana banga windi. Batupa chibukono urara. Batupa mkati msiku bacho chikata chipusa chililo. Achibuli miyanga. Ndobona muzimu. Bamukunga muzumanje na kango mumutani. Mara batukunga timbona jene kango mumutani bana baperanga nda. Asma zipini. Ari koni kungera zori mtate ikerekeni. Ari koni kungera zori ari nyake muzima kaziwa uwana na mira. Zotata kereke zwa zimwe ziturika zwa banjira pirisapa. Rikerekeni timara bubi odana panga ngoma. Upani kuzifa banjia baba kufari wao bakurana na bana babasi zitawani. Bana baferira batichere na bafunzi. Why? Basi kuti mama tichere katarukanyu mbigazo mufundisiwa. Zinabu bofu man. Nyakambiri yobo poro wawe ni yako mzibana na mzima. Utobana na chipiri chisaboni unga chango. Kwamba kamfuma man. Na nirari zipombi zukurabaho. Maranga ndaba hembi zohei. Raptobere satobere ima. Robu changaba na basiba hachu. Marabari buzesuri mzimuka zamba na batu baratubanga. Homu nore ya chiyama da munungu ruguo chencha. Chichikiti bichamukala munamura fuwa mrema. Ndabe chipapasi ka Afrika Nigeria. Ichiko bakala Israel. Yowe zwanga wafuma kazi waiweza uri batukaba buziwe shango nzori ba auno chizaro matwaso wangu waziri ikishitanga ngeno rabone na butsiru uri ndizangu wo zibizipio kwanda ndoro beziwa chifunza zanga ukakisa marangori bikomba ngamuno bodara muye wa mzimu yabiyenjena rapasi shotenda kana mutwara bonana naye umzimu ndingazwa wa mihwaro wabo pochi tenda zuri ndingachira no ndisina musadzi ndingasiyonyabere musadzi wa mumunu zisikoitwa ngutifara hai wapauli wanga muye wa mzimu upizakario boruka na Elizabeth baboruka babasawani bana ariko pazuri sakario boya tondora ni hai ozura kwalindera ho mfumakazi wawe marangani mwaduba chinjana ngo mutemberere ichikati cha disolawe atangana na wakare wa maduba mia anena bone bangatangana naye kapanga ruambo musiwa pakali shango lachu achira bele sabona zuru hundi muwe huyu uri nne kabare ni mo panda mzimu chikinga chote ngori upikisana zine nda ubuza cha dwambo sikamwana chiwanara ukara bible fa chikono amba chisoko rambo ngazana na mino wobona chirengururi mzimu wa bufuma ndiyali bu ni anga nikuri bu kwani chiribu hapo marti zimi ngabikisa uwo mutanga wawo n'umuti yerubere extended na rimera kakase kini bwina ni dzibe ori ya diba na chimbura roho yerubere na kakasera junu kamsa zordu skararimi kama shaka basari dzibi tuskararimi marchi bopa zoru chiro uya tomorena mzia tumuchimbara chimba burchi ria ure endamu Bezeri menga mengeri rabe. Ezuri chikoriri yangu imbango tirimbelele. Ubena basazi hapa na bana hapa. Bane bachikwatama hapa babura zwa timbiruni tawo. Basongo bura muro yena waro mtani. Kaba pure yawo mshumu. Baziambe bone mune bachenche babuye kabone mune. Bari ndindabe mishumo yanga mebe. Basongo tenda bachifa bane chuchi banda mbiruni yawo. Kidoba isaka mu mutu wa babaji. Barani. Ingalutendo henoka chituwe
tuwisha songo na rufu asichabonga ye mzimu wa mtuwisa ngauri asatutuwisha otanziyelelwa tyo vachitakadza mzimu ngauri hongotanzireliwa ngavakhonani zawe hongotanzireliwa nga vamwe vahura vawe kana mufumakadzi wawe otanzireliwa straipa mzimu uchilwa mutu ari komendiwa nga munhu wa muntu achida chagoni yabona upfovona munhu womukalawa tipisimiuri kana israeli olingelo kumudzwa israeli upfova tichabona zvavudi ngori womukala kaivona muya wa mudzimu muya wa mudza simeoni zvasimiyoni iwe ungasiitwe satuvona chichidzi chaisraeri simeoni achida izikati zadzinyindwa achidza zvori naomba dzikatoitani ndingasiitwe satuvona icho chichidzi ndachibura ligopu mukati yazvitarata zvajerusalemu achibonera tsini mara ana purufedziso neshango raisraeri vanti vasomupurufedzisa nona ngalimwe dhuvanga macheroni achirwebhera nda achikomona-mona muya muketo wari simeoni ngene vamwe mutemberi usvika china chikati muna wabhofu achikuchimbira uparambadzo yawo mbata yawe achikondenanga ngomu achitomunjenanga ngomu vapfunzi votsiura vanna vatize kupura ribomupandani olindilofundisa mwana neavakristu onosvika namiya yavo unodzura pana jesepo odzura mwana kaufundisiwa ngavaurani vachikufumbisa muviri wavo kazva milayo yachijuda simeoni achinjena mwana tomurira ukaringamiya vovula tomupfa kupfurumuzori mwana ugai uyu na isani mwana kanne vavona munna soko mufanira chitomutakura mwana tomurenda mudzimu chotoma uri ndingana ndafa munye wanga mbondovona chichidzi chaisraeri vavona ndikwamba itanzi zvaukuru ara mudzimu anga mbana vatopa chitenda zvori ngave ndichifa vatopa vachikuruchira zvori ngave ndichitavanyangafa mana yangu chiona kasvoma ngori zvitu zvashangu zvida zvandikapisa simeoni urivona mwana ari ndingana ndatakuwa ndatuwa svi ndovona chichidzi chaisraeri atimusumbana namiya mwana mufumakadzi naiwe pfuma ulitotsava mbiru achivamba ndava chipambano neangei zvori mwana chipambano rizovaisanawo mufumakadzi vaimbereri vari miri vari chipambano chavo mwana wamudzimu palanzapiti chikamwari chauti yes chova chavudzingori chibvisa vanana vasati chavabvisa vava mamugara vatatuwa ndikazvo ndichipo chituka dzokwamba ngaidodziva vari uitisvanga maropa angwana yavo mavana wavo ndionorita urisvike apo ngangaino maropa miyanga vari vadzotoenga utoguta kana ngotopraktisa bhaibhiri vaimberera ruimbo vari dongenangorara vakavasongwana mutanzi yamaropa avobvuka vakoma vogupa ndingazoona mukara anegodhima ubudza zvari negodhima ara mutaza totobhebhiwa apa akonuvona mukusoma hayi ndena kaubona wayi aungeni mashuvuru ndingazovobudziwa mushiwobudziwa abrahamu kaudziwa vanina vose vaita vanhu vavafundisiwa vokuitira chimanga chori utosvika chikati chine adzofundisa dzimbiri dzavanhu vaprofita vachiwera zori fundisa nemitsinga yavo ina dzimbiri dzavo iwe vachikudziva zuri dzosvika chikati chine adzoshevuruwa maropa ane adzofundisa vanhu vose karenenga medzo vatu vangadherangenopanzana